Abany'ishengyero kuruga omu kakiiko k'embaririra y'eihanga barambwire eitendekyero eryombekirwe gavumenti erimazireho 8,000,000 omu sente za doora. Eitendekyero eri n'ery'okubangura abarikuhangahanga ahu barikwejunisa ebya karimagyezi hamwe n'abaashomire ebya sayansi. They do particular laws. Let's say I want to make this machine, this one here, I want to manufacture it. The way you manufacture this machine is first you design it on the computer, each part the way it will be, and then you manufacture it piece by piece. Minisita w'ebya sayansi naagira ngu eitendekyero eri niriija kuhwera abeegi hamwe n'eihanga okukora ebyoma bitari bimwe na bimwe ahu omu ihanga Uganda ebi babaire nibaronda okuruga omu mahanga g'aheeru. So because one of our strategies is to start off strongly with import substitution. We see things that we can make here, we are still importing them, and we start to make them here. Eitendekyero eri obwahati ryahika aha bucweka 95% kuhwa kandi abany'ishengyero basiimire omurimo ogukozirwe gavumenti. Niinyenda kusiima gavumenti ya Uganda kureba ngu at least esente ezi twataire aha rw'ebiteete zikakora omurimo murungi kandi kurugiirira ebintu ebi twareeba baagumizamu nibakora omurimo murungi aha sente ezi turikubaheereza aha bajeti y'eihanga, niinyesiga abaana baitu okukira eminyeeto neeza kubona emirimo. Nibagyezaho nooreeba ngu twatandika kumanufacturinga ebintu byaitu n'okwegyesa skills abaana baitu, nibaza kuba baamanyisa kwihamu ebintu by'omugasho okukira kuguma nitwiha ebintu aheeru nitubireeta. Kandi Abanyankore nibagira ngu akati kainikwa kakiri kato. Omwana nomutandikira omu primary, nomuta omu senior, yaaza kuhika senior yakana ashemereire kuba naamanya ebya science and technology kandi naabikunda. Twaba tutakozire ekyo, titurikuza kugira ba scientists. Hoona abany'ishengyero beehanangiriize abazaire okushagika amashomero g'ebya sayansi nikwo kihwere eihanga okutunguuka omu mwoga ogu. Purezidenti Museveni yaaba yakomishoningire egyo plant, buri mwana weena Omunya-Uganda naaba aine obugabe kwija aho akashoma, omwojo n'omwishiki. Kushoma oba orugire Makerere kwonka noyenda skills. There is value for money because the equipment is already there. But in terms of relativity, noshanga ngu nabwo esente waziteeka omu banka zitakozire amagoba kumara emyaka 10, nazo nizifa. Miliyoni zirikurenga 200 za doora nizo zirikuza kukoresibwa okwombeka amatendekyero gatari gamwe na gamwe ga sayansi omu bicweka bitarikushushana okwetooroora eihanga. Gashakwa Paul Turyamureeba.